Alright, ayan, iti dating nga gundaway intingaro dendeng ti pa nakaibasa ti problem of the day ni Joseph iti Ilocos Norte nga ina pinauluan iti basketball shoes. Dear Kasin, sakbe man ngayon nagbinsa-binsahan ti pakasaritaak nga kahit kung itaklin iti programam, kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu di Tanemars Studio. Kastamit tayo nakablaawak, dagiti padak nga dumdumngeg ken kanawin nga mang subsubaybay dati nga programam Idol. Ilinged naklatan itinagan a Joseph. Agnanaedag diti Lawag City. Addaan akon iti live-in partner kasin yung ket addaan kami meten iti may nga anak. Adu ti plano para iti pamilyak wenno para iti aginak. Adu dagiti kayat ko nga magunod iti panagbiag mi. Adu dagiti kayat ko nga mabakir. Ngamin kasin yung nangato ti arapaap ko para kadagiti aginak. No pay aging gaita ket sang kami pa nga nagkalaysa ken ni Joanna nga asawa nga live-in partner ko ken may sapay laeng titawen ni Abby nga anak mi. Amok ngamin kasin yung nga saan nakaskarina nagkalaysa kami gaputa. Saan pa nga makaanay ti urnong ko, urnong mi. Ngem nagbalin akarit kanyak ti amin tapno no ti kasta ket ikagumaak nga makapagkalaysa kami ken ni Joanna. Kasta meten maipaayak ida ti nanamay nga biag. Nang runa tinaranya nga masakbayan para kini Abby ken ti agbalinto pa nga anak mi. Ubingak pay laeng idi kasin yung amokon no kasanot kapatid ti kwarta. Iso nga idi apag turpos ko iti panagadal ko ket nagtrabaho ak. Angem gaputa mariknak nga saan na makaanay ti matmat gedak iti trabaho. Nagpanunotak pa iti sabali nga mabalin nga pagkakitaan kas kumay iti sideline nga negosyo. Kumporme. Dadamit talent ko. Barito ak payla idi kasin ket nalaing akon nga agbasketball. Nagbarbar city ak idi agbasbasa ak. Ken adda digiti nangalakanyak nga team nga bayadan dati serbisyo iti panagayayam ko iti basketball. Adu pa iti amok nga mabalin nga panggedan kas kuma negosyo no adda maparunot ko nga mayat nga pagnegosyoan. Dati kwarta nga naurnong ko, i-invest ko, pagpuunak. Takayat ko saan lang nga may mesa ti pag sapulak. Saan lang nga dati trabaho, dati daytime job ko ako nada. Tikayat ko, adapi sa baling nga pag-generate ti income, tapno no di kasta, alalistok nga magunod dagiti arapaap ko ng runa para kandigiti aginak. Iso nga intultuloy ko latamet kasin, dati full-time job ko iti aldaw, iti opisina. Kastamatan iti panagayayam ko iti basketball nga tunggal ada mangalakanyak nga agayayam, adamot iti tandan ko. Ken adda pay iti sinerek ko nga mesa nga negosyo. Ket ditan nga nariknak nga dumakdakkel ti main income ko, dito yan nga kasla limawag dagiti planok iti biag nga kaslang alisto lang nga mapasama ken alistok lang magunod dagiti kayat ko nga magunod alistok lang magatang dagiti kayat ko magatang ta alisto akon nga makaurnong angem no kasano nga naadaanak iti parikot kasin kasti man ngay nakrugyan ti amin. Agsangsahid gayam ni Abi. Ay, itay pay laeng.
Tamabisin. Your uri na tagatas nga ginatang mo. Ay, pasensya ka na. Na-traffic ka ngamin. Amumot. At ayumot nga rod tilawag. No, may diti pagudpod. Ala sige importante ket addakan. Ala dagtemplak nga rod ti gatas na. Tamadamdama. At anto pagsaritaan ta inton mapaturog ko ni Abi. Sige sige bakit? Ta ginanaak pa lang ron. Ket medyo nawatiwat deti biyahek. Ala sige. Gusto nan baby. Adan dati gatas nga insangpet ni Papam. Gusto nan aya. Tagdede kanton, tamaturog kanton. Oh, napaturog mon? Wen. Naimas iturog nan ta. Naibus na ti dede na, ti gatas na. Nasayat no kasta. Ay, adanas ka na pagsalitaan ta, kunamitay? Wen kuma. Saan ka kadipe nga makaturog? Amo ka nabannog kay ti biyahe. Saan mo? Anya ka di ti pagsaritaan ta, Joanna, bakit? Kaya kung nga pagsaritaan ta ti sitwasyon. Sitwasyon tayo. Ti sitwasyon mi nga agi na dito balay. Nga sakal mo nila makaawid dito no at the day off mo. Narigat mo't bakit no agawid ak ngayon aldaw. Nang runa kat motor mo't laang ti lugan ko. Akin kung namot nga saan ka nga natalged ti riknam no, inaldaw nga agbiyahe ak nga nakamotor. Wen ta delikado nga rod. Nagadumot nga dagiti madamdamag nga madisgrasya di tadalan. Nang runa ka dagiti makainom. Sa anak mo't ka nakainom nga agmot motor no kwano agawid ak dito bakit. Wen angem no makasabat ka iti nakainom. O yad adayum apo. Ket baka no madisgrasya ka. Kasano kami pa nga rod ka ni Abi. Ket narigat mo ti sitwasyon nga talaga bakit. Narigat mo no di kayo lawag nga agnaed ta. Ubing pa ni Abi. Awan ti kabadangam unay nga mga wawir king kuana kastamot ten. Nataltalged ti riknak no adda kayo ditoy. Ta kaduam ti pamilyam. Wen matkid di angin ti ko mga rod kayat ko. Ket ti agdeden natayo nga talo nga. Kanayon. Saan nga diti paminsan laeng. Ngayon amumot nga ikagkagumaak bakit ti mangipaay kada kayo ti amin nga kasapulan tayo. Nangruna kini abi nga anak ta. At damot nga rod ijelawag na ti trabaho. Kanada pa yung negosyo nga rinugyak. Kun may isa, adola tamad na kiti mga alakan niya ka team nga agay-ayam iti basketball. Kumakit no andapan nakabalin mo. Ilakom deta motor mon. Anya pa nga ti usarik nga mapanagtrabaho ken umay dito pagudpod. Anya pa nga ti service ko. Nataltalged met la ti riknak. No dakdakkel ti lugan mo. Kas kumati 4 wheels, kotse. Wen, ken may isa, tapno mailugan na kami. Saan na kami mailugan dita motor? Nadyak mo't kayat nga, ilugan ta ni Abi, dita motorsiklo. Wen mo't kidi saan nga safe nga ilugan ta ni Abi? Iso nga road, ti kunak. Awang ka di pa iti umanay nga ornong mo nga gatang mo iti 4 wheels. Dandanin. Agan anos na pa lang ita bakit? Itata, mayat dati sinarek ko nga negosyo. Ado dagiti agpapaprint kanyak iti badbado ket dakkel mo di ganan siya. Dakkel mo't nga mainayon kadagiti matmat gadak iti tunggal aldaw. Ken alalis tumot nga manayunan dati ornong ta. Adang amin dagiti guntaway nga mailiwak yung kaang saan ka nga basta-basta nga makaawid dito eh. Taday ta nga rod. Halos trabaho amin yan nang ipaayam ti oras mo. Maawatan na kumabakit.
Aramidig na ito para kada kayo madlaing ka ni Abi. Para iti binukil ta nga pamilyata. Saan ka din nga? Plano tatlo pa iti agkalaysa. Tandaan na. Sana basta-basta ti panagkasar. Tadakkel mo ti magastos ka na ita. Maawatak mo't kit di. Ala, ininot lang. Uri ininot lang. Ipangpangrunam ko mada ti lugan. Takayat mimot nga ti mailugan na kami, maipasyar na kami. Yan uri man kidi inaldaw ka nga agawid no nakakutse ka din natalgid ko matirik na. Alala na. Mawatang ka unay bakit? Sige. Ikagumaak nga rod ti agurno. Tabaring makagatangak to iti 4 wheels nga pagluganan tayo. Sir Bong. Oh, si Gagayam, Joseph. Kabarbaro sa dilugan mo Sir Bong. Saan mo? Kabarbaro laing tagat-gatan ko ng second hand laing dayjay. Ure pa second hand boss. Nagpintas. Kaya napintas mo ti presyo na. Kaano katamot nga makagatang ti kasta kapintas nga lugan, Sir Bong. Adalbet laing king ka agurnong ka nagsalukag ka. Ang no dito laing trabaho, tinam na maem, narigat sa mamart. Huwag mat kiti sir. Manulaing mati sweldo mi dito opisina. Wen, ang nun talaga nga nasirip ka. No amom nga ramaten deta masweldom. Akit listo ka lang nga makagatang itilugan mo no kayat mo. Anya ti kahit mo asawan Sarbong. Kumita ka iti pangimbesam ti kwartam. Sa angket nga puro gastos. Saan mo nga tultuladan dagiti daduma nga no makaigim da iti kwarta. Gastos adagos ti umuna nga panunutin da. Kami no negosyante ka, akas kanyak, ti umuna nga sumrek iti panunot mo, apaman nga makaigim ka iti kwarta, ket no sa dinno, ti pangaramatam, tapno umadupay. Kastamot tinaramid ko, Sir Bong. Ada sinerek ko nga negosyo. Dito pagprintan ti badbado. Uniforme kasi jay, jersey. Mayat mat kiti dita, agim no mariknam nga basit lang ti kitkitayam ka na ita, bumiro ka pa iti sa bali. Kasta laing mat, saan mo nga ramaten na ti kwartam, iti awan ti kaeskan na nga banag. Nukit day, agpanunot ka iti banag nga mabalin mo nga panginbesan, pangipuunan, deta nga kwarta. Kasta nga agpaisot aramidek, Sarbong. Ngamin, kahit kung atuladin kayo nga negosyante, kahit ko ti agbalin mo't nga utak negosyante, tapno makagatak mo't, kandigiti kahit ko nga magata nga kaskada kayo. Nasayaan no kasta ti panunot mo. Sige nga Joseph, panawang ka pa. Sige Sir Bong, agyaman na. Urita, tinambakan tayo, ti kalaban tayo, Joseph. Mabalin tamit siguro ti aginanan. Adumit dita na iskurtan. Iso nga ginanatan. Suntumal lang iso ti tandan ta. Uweng nga rod, Christian. Ken panpanunutik nga rod. No pangipanak dati tandang ko ngayon may nag-aayam. Anya nga pangipanan? Agpanpanunutak kami niti sa bali pa nga negosyo ang mabaling ko sirken. Di ada negosyo mo, Joseph? Ada. Angim, saan pa nga makanay dayjay? Tingamin kayat ni Joanna, gumatak iti 4 wheels. Ngailakok ka no di motor ko. Akit, awan nukat motor mo na. Kasano pa nga rod, no, mapantay ag rides. Dito nga rod, ti pampanunote, Christian. Iso nga rod nga,
ikagumaak ti agurnong, ken gumatang to iti kutse, nga saan ko nga nasken nga ilakla ko dita motor ko. Nagrunagad ni. Nabayag dita motor ko kanya kon. Adumet din tinaglablabasan mi. Kumbaga, ada sentimental value na kanya. Di kami pinag-asawa kin Joanna ID. Adda dita motor ko, amom dita. Ay kiuna. Nga tiladat na panan na dita nga motorin ko nam. Si kamit. Anya nga tilad da. Oh, no saan nga basketball, trabaho, pasyar, kasi lang nga. Oh, alam ko na, angin kasano karga makagatang. Oh, ada ka din urnong mo. Umali ka din deta urnong mo, tapno makagatang ka iti kutsem. Paring Joseph. Sampay nga ron. Angin, alis to lang nga may urnungan deta. Basta no, laki di ada may gamakakwarta, kat adati pangi inbesak nga alis to nga kumita. Kita, agpanunod ka ah. Angin, aguri ka. Adagayam malagip ko. Paring Joseph. Oh, anya di jay, paring Christian. Oh, nakitam di jay. Sino? DJ player di kalaban. Ay, iwan. Dati nalayag 3 points. Wen. Hamo ka dinadlaw di sapatos na. Ay, saan man? Saan ko man nga napanpansin? Kita ay ma'am. Baro nga na di jay. Baro nga sapatos ni LeBron James. Anya? Wen. Kabarbaro di jay. Latest model ni LeBron James nga basketball shoes di jay. Di mo niya. Itakla makita dita. Wen. Oh, nagwapo nga ti design na. Oh, adapi game sa bali nga kulay na dita. Plano nga ti gumatang. Angim, met peti urnong ko. Sambat nga umanin ti kwarta. Uwin nga agpaiso niya. Bagay ko lakit di deta nga sapatos. Napintas ta design na. Magustuak, parang Christian. Oh, uwin nga ron. Amom no kastat sapatos mo? Ay na. Nagmayat nga tan. Manmanupay laeng tinakasuot iti kasta nga basketball shoes. Oh, nalagaan ka no pay data. Narigad ka kano nga mapaliko ko no kastat suot mo. Nagpintas ni reviews na online data nga sapatos. Oh, sagmamano nga tamad data. Ay tsaka mo ribulat tamad data Ang importante, manmanupay laeng ti agus usar ti kasta. Mayat sa. Mas bagay ko deta nga sapatos ngem deta nakasuot ita. Sagmamano nga tati kasta. I-check ko man ta online. Arakupin ka man, bakit? May ililiwag launek ka. Kasano ka sa kamat lagawid dito no kayat mo. Deta ka man. Idi laing mo, upat nga aldaw laing mo, nga dita nagkita. Upat nga aldaw laing mo, nga jak nagawid dito pagudpod. Kit kasano nga rod. Apin nga di ka makaawid no ko aya. Sa paim nga tatirumor iti trabaho. Tapno masapa ka mat makaawid dito. Tapno saan ka unang masip nga tantadalan. Ay na, nagsaritaan tadaytan. Saan mo lang nga may sa trabaho, bakit? At dapi sa baling nga, pakakumikuma. Deti printing. O, sa dapi basketball. Kaya naduma-duma dita. O, dapat pwede sa baling nga sideline ko. Kit na ko mangamin naka 4 wheels ka, hindi naman nasayaat ko ma. O, nataltalgid tirik ta ko agawid ka ti naladaw nga oras ti Rabi Basta nakakutse ka, sana ko nang madanagan. Basta saan ka inom, uwin dandanin. Kaano? Nakurang pengarot ti urnong ko. Angim ikagkagumaak nga makaurnong ti umanay nga igatang iti kutse. Sungod nga. Agpapabalakat akpay kinibusmi. Ha? No kasano ti alisto nga bumaknang. Ngamin, kahit ko ti agbalin nga kaskadakwada nga negosyante. Dati magatang dati kikeda nga magatang, kaputadot kwartadan.
Angem, no kasano nga naadanda iti adu nga kwarta, dahit ti kahit kong sursurwen. Iso nga, no adda tinapintas nga negosyo, nga mabaling ko sirkek. Ta, baring no addan tugas-gasat tayo. No addan tugas-gasat ko, agad, maipayang kay ti, nanamay nga biyag kini Abi. Kaano to data? Kit ikagumaam nga ti agurnungin, yun unam data 4 wheels, ta data nga kit kasapulan tayo. Tapno no ti kasta, mailugan na kami mo. Uwin bakit? May gati mo, arahupin ka man. Agkang ka man. Sakam-sama la agawid dito, no, mailiw ka kanya, kasta nga, agumbi ka, kahit mo aglin na ilo ta. Ay, saan ba't, sigamat kan, mailiwak ba't kini Abi, siyempre. I love you, bakit? I love you too, lakay. Uray tamat maturog mo ni Abi. Oh. Baka mabalin nga pagustuhan tatirik nata ita. Sige, lakay. Agyaman ak bakit? Joanna. Joseph. Joanna, bakit? Da kayo kini Abi ti biyag ko. Da kayo ti amin ko. Kadaramitik ti amin, tapno no, maipay ko amin nga kasapulan nyo. Amin na pagragsakan nyo. Amin na pagnamayan nyo. Kasta kayo kapatid kanya. Joseph! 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 Uy. Alwadam baka no makabuuta, basit pa ni Abi. Narigatin. Saan tapay kang belan nga? Agading isuna. Uwin bakit? Agan anadak mo ket. Siguradum Siguradum amangan mo. Agbidot ka, kamalikat masikugan na. Adakit nga. Di mo magatang, di kitikit mo amagatang. Bakit no, nga, marigatan ka. Awan ti pagdanagan, bakit? Safe na safe. Kontrolado. Sige. Sa tantula garamid iti ading ni Abi. Into no kabailan tanton nga isakad ti panagbiag da. Inton kabailak ton nga mangipait ti amin na kasapulan da. Sige. Agtalekak king kalakay. Bakit? Awan danag. Joseph. Joanna, bakit? Mailiwak laulay kika. I love you, Joanna, bakit? I love you to Joseph, lakay. Joanna. Joseph. Naragsak ka ni Metlaeng, bakit? Naragsakak tong galata ka dito eh. No adda ka iti sidong ni. Nakaragsak kami. Amay. Kat no awana. Naragragsak kami no adda ka dito eh. No agdeden natay lata kuma. Angim saan ba ta mabalin? Sana bale. Into no. Adan nakam ni
Abi, plano nga, mangalatan to iti pagabangan ta nga. Uri basit laeng nga apartment in Jilawag. Tapno agdeden natay to akanayon nen. Talaga? Wen, amok nga. Kalkali kagumam nga agdeden natayo nga kanayon. Kasta ti kayat kula kay. Angim, kahit kumidlat tati agyan dito ipagudpod ko angim, siyempre adayo kami kang ka. Iso nga rod. Nalakid di, magkasa, nalakid di ta mapag-asatan na. Di, adan to kutseta yon. Adan to pa yun ti apartment kapag nga abangan tayo pag naedan tayo Jalawag. Tapno ti kasta, kanayon tayo latang agkakadwa. Agdeden na tayo, iti may sa abalay. Ay, nakaragrag sa aklaon ino mapasamag na italakay. Sabi ko maata, pumudnon to data. Wen bakit? Basta anos lang. Ikagkagumaak mo ti amin, tapno ti kasta. Magunod ko ti amin nga arapaap ko para kada kayo nga ginak. Agyaman na, Joseph. Angin, adapi kayo may nga. Ibagak kumaking ka, bakit? Ha? Anya day jay? Kwa, gimata nga gayam ti baro nga sapatos ko. Anya? Sapatos manen? Kwa, sabali day nga sapatos. Anya nga sapatos? Pang basketball metlaeng. Pang basketball metlaeng. Pero hindi bagam nga sabali nga sapatos. Kit napit pa nga nakagatang kat sapatos. Api anan mo nga tinakalaado nga sapatos. Kwa. Last day jayin bakit? Kwa nga min day jay. Maaramat ko metlaeng hindi pa nagbasketball ko. O saan ka di nga? Makatulong met di pa nagbasketball ko. Damot kit kitaig no kwa. Kin may isa, mayat itultuloy ko't pa nagbasketball ko bakit? Kit manumit laing ti tantandan da king ka. Dapat di ti team nga hangamang tandan king ka. Talaga lang ang hilig mo ti basketball. Ay saan nga kasi tiket ko asawon bakit? Uri no saan da nga tandanan. Ado di kiti amok nga mahilig ti basketball. Ado di kiti amok nga teams ti basketball. Ket apay kumita ka din amom ida. Kit maaramat ko di connection ko kadakwada. Para itinegosyo nga printing. No dagpaaramid ti jersey, ti uniformeda, di siyak ti papananda. Kat adon dagiti nagpapaaramid kanyak. Iso nga, ada may tulong na. Kat anya ko magpakinaigan na dito sa sapatos nga kabarbaro nga ginatang mo. Kat adumet ti sapatos mo. Nakat ado nga basketball shoes mo, Joseph. Kwa, kabarbaro nga min day dyan ka design. Kat apin no kabarbaro. Kat ti sa ludsod ko, api nga kasapulam ti baro nga sapatos, nga kabarbaro design na, idinto nga, adumet na di basketball shoes mo, nga manumlaen nga usaren. Agkakanginamot nga rod. Kwa, sana bali, maabrot kong dumitlaeng. Nayunak to pa ti pagsapulak, bakit? Last talaga tayo jayin. Manu pa lang amin ti adda kasi nga sapatos. Kin talaga nga, kurso na, launay, design na, bakit? Kit kasano nga rod? Manu nga ribo man daytan. Kasano orte your urnungam, nga kutse. Ita launay ti kayat kukumanga. Ipangrunam saan nga di kita basketball shoes, Joseph? Nga nakat adulang rod ti basketball shoes mo. Kumano ilakom di kati daddo mga basketball shoes mo. Api di pala umanay ito, may isang sapatos aya. Kwa, narigat mo to. Isula-isot sapatos ko, alalis to nga perdi no kwa. Kito agperdi sa kanto la gumatang ano maperdi kas jay. Saan nga dito nakadado palat mabali mong aramatan, gumatang ka man ti baron. Manuman day jayen. Nalakalaing met. Manu nga rod, sang manot pinanggatang mo. Basilang met. Basil lang nga ribo. Anya? Mano nga ribo nga rod? Unay ka matan, Joseph. Nalpas mo nga din, dito report mo, Joseph. Ay, malmal passenger mo. Very good.
kabarbaro mo't gayam ti sapatos mo. Ay, ito Sir Bong. Wen, gatang kulay din namin sangal daw, Sir Bong. Original sabot data. Kabarbaron sa nga design data. Ay, wen, Sir. Bagay mo lang, Sir. Una, bagay king ka. Ang saan ka di nga, nakadumot no kwat, rubber shoes mo nga, ususaram nga may opisina. Kabaron sabot pala dagi chay. Wen, Sir Bong. Nakurso na da kami dati design na. Ket, napintas ka no nga pag-ayayang basketball. Iso nga ginatang ko. Ay, mayat mo't kid di na ita. No, ado ti kwartam. Ha? Tingay ko sa wen, no adamat pa ilaeng ti mabalid mo nga rabatan nga sapatos, saan mo nga kasapulan ti gumatang iti sa bali pa'y nga sapatos. Numadlaw mo, inaldawak nga may ti opisina ng manmanunak nga makita nga gisibro iti arwatan. Ha? Kita dati sapatos ko. Oh, unyag pa iso, Sir Bong. Api nga daan dati sapatos yun, di yung pala sukatan. Daan nga paison nga mabalik ko pala nga usaran. Imbes nga gatang ko iti baro ang sapatos, kat adamat pala ang mabalik ko nga usaran. Negosyo klaingan. Pagpuunak laingan iti sabali pa nga negosyo kas jay. Saan ka di nga kayat mo nga gumatang iti four wheels mo? Ay, Sir Bong. Awa na. Narigat ka nga makagatang no kasta ti mindset mo. Iso nga amwem nga umuna no anya digiti kasapulam ken anya digiti saan mo akasapulan. Dakkel tinagidyatan dagiti wants ken needs. Sir Bong. Sige. Panawang gabay. Kasla na tamanak ka di jimbagan, Sir Bong, Dakkel tinagdumaan ti wants ken needs nga kunana. Kahit ko nga talaga dito nga sapatos. Kasla nagmayat kami tiriknak numagatang ko deti kursonadak nga design, kursonadak nga model. Saan na balin? Urita last month dito yan. Igaid ko kit diti trabaho, ken agsapol iti sa bali pa nga panggidak. Tapno alistok lang nga maabrot diti ang gatang ko. Tapno alistok nga makaornong para iti kalkali kagumak nga four wheels. Tapno no ti kastakat maragsakan mo tin ni Joanna. Sana bali. Basta dito si naragsaka ko nga nagatang ko dito sapatos. Last dito yan. Mabayag tumanen sakbay nga gumatang iti baro nga basketball shoes. Nagguwapo nga talaga deta paring Joseph. Sana ula. Bagkapit adi gatang mo ti Lebron mo. Hay na, umapapalaklatan na. Sana balit na napintas mo't pala dito sa sapatos mo, parang Christian. Wala na, pintas kagpaiso ang daan mo dito yan. Tikit ko kumama na kasking ka, at sa bali nga sapatos na. Di ba? Ken may isa, nung amin napintas ti sapatos mo agay ang basketball, ado pwede kiti chicks nga mang talyaw king ka, mang buyakin ka nga agay ayam. Saan mo't nga dito at panggip ko parang Christian, no apin nga kahit ko nga napintas nga kanayon ken barutis sapatos ko. Kasla neti masatisfy lang nga mintibagik no kwa. Iso nga kasla ganado ak nga gayam no kasi nga amok nga napintas ti sapatos ko. Tilada ka man. Imposible nga awan ti mangtaltalyaw ken ka nga chicks. Deta nga kinataer mo, parang Joseph. Sapay lang na kabaro kan nakapinpintas na sapatos mo. Ay talaga intakal mo na. Ado ka chicks ti sigurado nga masulisog king ka. Anya. Lagat naman nagpaiso deta pare. Isuda lain ti masulisog. Angim siya,
Sa anak to apasulisog, among ba't kanta pamilya ko? Adala nga rod ni Joanan, ken ada ni Abi nga anak min. Agpeso ka didetan? Nagbalbaliw kan? Sipod met idi ket napudno ak kadagiti nagbaling nga karelasyon ko. Tilada ka mat. Deta nga kinalaing mag-basketball, sigurado nga adot kumpet nga chickskin ka. Sabi lang nagpipintas sapatos mo. Sa bali ak kadagiti duduma nga kadwate nga basketball parang Christian. Siya napudno ak. Ket gaputa adan ni Joanna iti biyag ko, kastamat ni Abi nga anak mi, awanin ti sa bali pa nga babae para kanya. Ore asin no pa di nga fans nga agbiboya iti basketball. Awan tinamnamain da kanya. Ay sana all nga agpaisaw. Sige. Wapo nga talaga dito sapatos ko. Parang Joseph. Anyo di ay. Kita MDJ, may sa akalaban tayo ni. Saan ka din Adidas DJ suot na ka sapatos? Uwan. Amok amin ti design ti Adidas. Ang imahang ko napansin nito Adidas di logo na. Ken malasi na kabarbaro. Kita man. Uwin ngagpaiso Adidas ngagpaiso. Uwin nga rod. Nadlaw ko nakita ka rod. Nakita di logo na Adidas. Ang imitak lang nga makita dahil nga design. Uwin na Mayat piti kulay na ni. Bagay lakid di kanyag dahil ang sapatos. Ayun bagay king ka dahil parang Joseph. Imbaking ka ta, dahi gatang mulatan. Siyak kumatiag kasking ka, dahi gatang nalatagot. Gatangik amin nga baro nga design di sapatos. Nangruna ka di basketball shoes. Pero may sikat ka nga tamot. Adot ti basketball shoes mo. Saan mo kiti amin nga design kahit nga gatangan. Adala di kiti particular nga modelo, particular nga brand, ken particular nga design na kayat ko. Kahit ko launay di-design na. Apitak lang napansin. Jackpot kami among Adidas. Ti amok ket sa bali nga brand, baka di kiti saan nga kilala ti brand na kuna. Adidas nga agpaiso di logo na. Anya nga tanga. Model data. I-search ko man online, parang Christian. Api nga nakairuwar di kiti arwatek, bakit? Agsaludsod ka pailain. Insagana ko ni kiti arwaten. Mabalin mo nga italaw. Api nga italaw ko. Itak lang nga nagawid, tapos kasta piti pasabot mo kanyak. Api anya di basol ko. Agin di ka? Agin di amu ka? No anya di basol mo? Ibaga ma. Anya ti basol ko? Saan ka di nga nagkari ka kanyak na maudi nga gumatang ka iti basketball shoes? Ang iman niya tinaramid mo. Gimatang ka man, ti baro. Bakit? May anak ko mga agpalawag. Agpalawag ka nga talagang. Taagsublikan dyan lawag. Alaam di kita arwatan. Haanti kay ko sa agpalawag, ag-explain. Awanin tarumbek na nga explain mo. Bunagan mo, di kita arwatan ngayon sa gana. Kat agawit kan. Saan ka nga subsubli pa dito? Kaapay. Gapo ka dilaing ka di nga sapatos. Saan lang nga sapatos na ijay? Amok ka na patigking ka di nga sapatos. Angin na patpatig ka di nga sapatos. Gamda kami nga ginam. Siyak nga asawam. Nga nagkaryam nga maudi na ijay kuman ka sa sapatos nga gatangem. Taada iti sa bali ko mga ipangrunam nga gatangem. Sa bali ko, matikalikagom mo. Anya, tinarabid mo. Bakit? Pasensya ka. Last ka talaga na ito yan. Nakita lang amin nga napintas ti design na. Agtalaw kan! Bakit pa nga asim ko madya kahit agtalaw? Agtalaw kan ko lang! Di mo kahit agtalaw? Inak mga alat, ibunin tatagbatik, di kita sakam, di ka nagsapsapatos eh! Ay, saan, bakit? Saan? Bakit saan? Ay, agring ka! Saan? Agring ka! Ay! Joseph! JR!
Ah, ni Papa. Ay, ang tagtaga-inip ka baraw. Anya, ay, saan kung kunam ape bangbangungutin ka sa amin tayo. Ay, kwa, anya ka diti na pa sa taga-inip lang di amin. Ay, hiwin nga taa. At ang tagtaga-inip ka, mate. Ape kami, mate, nga di ka naturog, di ka nagtuloy nga nagawid, di ay pagudpaod. Naturog ka balata dito sa halasan. Kwa. Eh, ay na. Ay, anyaman dito yan sapatos nga ginatang mo. Ay, kwa ba? Ay, nagmatang ka man sapatos, gimatang ka lang, dilawas na. Ay, di, ape, adula unay ti kwarta maya. Imbes ko mga urungang lata, nagserbinto ti pamilya. Kwa pa, ay, nalaka mo na dito, nalaka. Ay, sadak man nga kaskasta. Amok de kiti saglalaka nga sapatos ket saan. Karton na palain ket nay. Original daytan, sigurado nga ribo man daytan. Kaya maamok ang baraw. Amok nga na-sim ka nga gatang ka dagiti basketball shows. Ay, nakasado nga makaornong ka barok no gatang ka nga gatang sapatos. Sigurado nga. Di ka nagawid di rabiila. Gaputa, di pa'y ammo ni Joanna nga gimatang ka manin ti baro nga sapatos mo. Papa, ay nabaro kaya. Ano ka nga agbalbaliw. Ikatim daytaan nga madinga nga aramid mo. Sa bali idi baro ka barok, sa bali ba't itan nga addan pamilyam. Ipang pangrunam ko mati pamilyam. Sa angkat nga di kita. Basketball shows. Tagainip lagayam ti amin. Ang api nga na tagainip ko ti kasyay. Api nga mimit nga di na pala isat di nga mimit ti agirwar iti baro nga disenyo ti basketball shoes. Numanan masulisog ang agumatang. Sa anak batin nga nakariing. Sigurado nga madanagan ni Joanna no api nga jak nagawid di rabi eh. Kaya muna kita gawid ak. Ang jak pengamin na ibagakin ko na. Naging matak man ni baro nga sapatos. Ang makamuak dolatan nga mangilawlawag king kwana. Makamuak dolatan nga grason. Kaya nagkariak to. Nga maudin dito nga panaggatang ko iti baro nga sapatos. Kit mabayag tumanin nga panawin. Sa akto gumatang. Nagawidak kaday di nga aldaw kasinyong ket nariknaklata tiluksaw ni Joanna apaman nga naipudnok ken kuanan ti panaggatang kumanen iti baro nga sapatos. Ammok nga saan lang agun ti asawa kasinyong ngem kas tinatagtagainip ko adda pagpatinggaan ti amin ket posible nga aramiden na wenno posible nga mapasamak nga pagtalawin nakto. Ento no mapunwan. Kasinyong kalkalikagumak nga talaga ti maaddaan kami iti 4 wheels tapno na ti kastagat adda pagluganan mi nga pamilya nga nase-safe kami. Uray no masansanak to agawid saan nga ti maminsan makalawas. Naragragsakto nga taan dagiti aginakasin no mapasamak dayta. Ang ti problema klaunay no addan no makaurnungak manayunak di urnong ko makisayan to manen gaputa masulisugak nga gumatang manen iti baro nga sapatos nga makurso na daak. Barito akpay lang amin idi kasin ket talaga arapaap kun nga maaddaan iti koleksyon iti sapatos. Adon dagiti idoluwek. Adon dagiti idol ko nga basketball players nga tultuladek dagiti sapatos nga isusuod da. Mapa PBA man, NBA man. Kasano kadi nga liklikan dayto nga
nga hilig ko. Sakit ka di na ito bueno, mabaling ka di nga maikat, mabaling ka di nga maator. Amok iti bagi kasinyong nga ipang pangrunak ti pamilya, ngem no, sapatos ket iso talaga ti pagkapsuta. Iso ti weakness ko. Anak ba't nga mahilig nga gatang iti baro nga brief. Tauray agbigbekon ti brief kon, okay lang, oray basketball ako ma, oray makikita da nga na lus garter di iti brief kon. Basta laki di hanga lus garter ti short ko, okay lang. Ngem no sapatos ket nagalisto ak nga masulisog ang kumatang iti baro. Oray bado, pantalon saan hana dito tupay motor ko kay dinto nga nakadado dita ti agal-alaga iti motor na nga nakadu nga upgrade da. Siya oray nakadugdug yun di motor ko, oray man agdigos. Oray stock amin. Conforme la dita tinaikabit-kabit. Okay la kanya. Ang imno sapatos no mabalbalin no adda kursonadak nga design ket gatanga. Nagtakli na karod iti programam kasinyong tabaring no adda makaited balakad kanyak kuna. Baring no adda itikas kanyak nga addaan iti kastoy nga kinahilig iti basketball shoes nga naliklikan da wenno naikad da dati hilig da nga gatang kadag iti baro nga design. Dahil di launa iti pakabuklan ti pakasarita akasin. Ayan, agpatulong akman, balakadan dakman, sakbay nga maladaw ti amin, amangan numapunwan to ni Joanna. Ket dahito ito ti rason nga pakadadaelan ti relasyon mi. Agyaman na kadagiti nagbuya, ken nang runa ken kakasin nga nang urnos, ken nang ibasa dito nga pakasaritaak. Sabay kumagat na kaited adal, dati nga pakasarita ka dagiti nagbuya nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. To'y mahilig nga aggatang iti basketball shoes. Joseph iti Ilocos Norte.